Oke guys, di situ ada seekor burung keruak dan mungkin di sini lokasinya besok saya menjerat. Saya akan mencoba menjerat burung keruak-keruak atau panggilan kami burung keruak. Oke guys, bertemu lagi di channel saya. Kali ini saya akan membuat jerat lagi. Saya akan membuat jerat di sini, jerat burung keruak-keruak atau kami panggil sebagai burung keruak. Oke guys, seperti biasa kita akan memasang kayu ini terlebih dahulu. Saya akan tidak memasang umpan, saya memakai MP3 saja. Oke guys,
Mantap. Kita akan pasangkan lagi guys. Oke guys, sampai di sini saja video saya hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan kita akan berjumpa di video akan datang. Mantap.